Hey guys, ngok anu video sopé lakoda kumríksung, nolu kaladung Dona Takar YouTube channel. Anu bosor émna ngolu sin silo picnic dokolo gídung, ngoluk oba buluk lédulo. Émnamé ekdom mane sé picnic doko sé tani ekdom heavy pé bila dung. Ngolu gídung sé Bogibeel, sé Bogibeel, agotké youth festival iko, youth festival iko ikar so mane exact sokar dokol gídung. Émnamé nolum supak ngo kangkanam léngkanyé, ekdom mane sé area sé bojarém feel dun, eneka mota mota lokké gídung émdak tanié. Émnamé bulum sin okokolké gídung ngo kaboyé. Hello guys, nolu moja video sém last dopé kalu toka. Sé exact ngoluk sé agot dok youth festival iko. Odokké dé ukum kídí dé. Édé bulu ekdom ukum talang kídí sé nakké dodung, moja mojapé. Émpigéla ngolu ekta bostu ngo bomtomang, tala tok tokpana mane tirpal bomtomang, doni baissodak. Ngolu asi do kéra dok légang, émpila ngolu sémpiko jabon kékso ngolu dodung asi dok légang. Émna gurem sin barapé padak, ekdom 50 taka bimílo, nolu free pé salayé. Émnamé ngo supak gure tailo sin sayé, nolum léngkanyé. Sé atai bí, sé gure sém samo émna, gure sok sara bara 20 toka, 50 toka ai. Ekbar ngo supak so sanggal kapoyé. Doriya. Dori da. Guys. Supak bí gure tai. Dori mai ngo gure sé. Dori da. Ha? Oh, mobile di. Ne supak gure tai sal gídak. Moja. No dadik longo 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 dadik padan. 300 400. Moja. Ne supak gure tai sal gídak mok. Moja. First time dei. Zindagi sé gure lakoi sangkemai oi olai domana. Émna kampon gure sabek dung moja. Lekeng Maharaja. Ha? Émnamé supak ngo gídak bok ngoluk dokotopé. Ok, ekdom bojar. Bojar ém pigallu. 50 toka, 50 toka. Odokké supak exact main jaga so pítak bok doko sopé. Émna koi agot ngo gurem sin sangka. Émna supak ngolukké gutei team é ngoluk gurem du bok. Émna asolote ngoluk supak sé dopo típanam atto nolum léngkanyé. Kapolai. Ekdom mane sé agot do youth festival iko. Youth festival iko sé na, ekdom mane bojarém poi pagla dung. Tani ekdom pé bil luna nolum ngo ajok gígo gígo léngkanyé. Ekdom Brahmaputra karang, Bogibeel sin karang, oke peri sin dugla dung tale. Kongom bomta asolote ngolukké Bhagawat tani sin gídung na bokoda sin, émpila adin la ongo. Mane sé kato sé ongo dé. Odokké adin dé, odokké sé ngolu koriro ripam na hém jugar bomla gítak. Mekot dé. Adin dé. Ngolukké adin dé supak yare. Tupula bai, tupula. Adin sé pirta bat suka na bai dak magba. Ei. Émna supak first adin dém rapoyé, ramíl mane ajak bangko bana. Adin dém. Odokké ongo mobun kol lagika ngoluk baboi bí, sé baboi bí ngoluk bao bí. Ongo sém asek dém ratbén dung. Ekdom mane siluk mojap dopa itu, sé ngoluk bao bí, bao bí. Bí sin ratbén dung, odokké baboi bí sin ratbén dung, bígan né. Sé na. Kampono bí. Kampono bí. Odokké ngolukké sé amme. Sangé. Party dokol amme apongém tudo, bulukém sangém tudo. Oh. Émna supak sasang ajok ko gari lokké giyo lutam na ajok tura supoyé. Odok lédupé apo dém tínanam start yé. Ngolukké réngamé sang tíra supoyé, gakir sa tíra supoyé. Gase nani bí sin. Beserai. Gari lagi dah hai. Mumu yanam pipakka. Ada supak apong sasam tíra suyé, odokké agerém gergiyé. Doya tíyé soyé. Age bí sin besilo. Ekdom ongotang na mapak dangké silgunu ai. Ekdom. Musuran na gorom so, doni so na mane aja osubidha kandak kone. Ei. Émna kum baru jikino kostola, apong urpe. Ei. Anu bosor émna. Anu bosor émna kangkan apong. Oke, sé katok sé gaine okai kodung. Okko machine ne okko émna ise. Machine tai eso ajoko sapong. Guys, ekdom mane taniyém dekko dori ase na machine sé. Émpé sé bo soli supak solai dung solai. Silana pé moja dupé, silana dupé émlum. Émna tatpopé aru dek mane picnic dokol gínda gídu to, kokolokké gídu na émlum ajjoko ngo gíla gíla taiyé. Kal duto. Dekko gure. Ata, édíp lane ekta lo. 50 toka. Ngoko ekta ngo sangka bok. Kamponé gure. 50 toka lata. 50 toka. Ekdom kato émpul sé moja gure sé mane but business nalun. Odokké aru sé picnic don aru party don. Ya, bulu okolokké gídun? Tinigoriya. Ngomukdan Tinigoriya bulu sin dokol gídung. Oko nolukké, oko bele sin noluk party kan? Oko team nolukké, got party nai poriyal ne? Poriyal. O, bulukké Pegu party mane buluk poriyal bo nappu sé gídung. Bele sin dekko dung, émna buluk bele sin kapong kai. Sé sin aru team ko bulu sin picnic dokol dung gínde, ekdom bojarém pilung jaga sé. Okolokké gídung ne kan nolu? Ngomukjan Tinigoriya. Tinigori. Silapotar ei. Bulukké sé family picnic émdak émnamé kangkanam totok dei appíngé. Émna okoko mumtan? Adin apong. O. Anu bosor émna ei appíngé. Urpa soe bona. Aida orké bulu oisin ajak kapolai. Bulu koying keru ekdom dokan dokan opé. Rokon, Rana Madin. Rangge kapian baji eko idém. Acha, kato. Fulkobi orké tara noginém sin bomta. Aida. Émna he na. Émna ekdom jaga jaga lokké gídung. Ekdom mane gutei sé Bogibeel sé bojarém papa gíldung. Bojare sé kédé mai sé émpé dung. Sin party kodo émpé ani sé. Nolum bai ajjok video émpé laman ko gídung dei. Ajjok émpé video ajjok ladu na. Émna bulukké rokom rokom dodu bo nam pira. Okolokké nolu? Gormur Majuli. Bo, ho appíng dokol gídung kai. Oko nolukké sé okkai song duk duk ne, yendi yendi duk sadu ne. Ekdom moja dak sé, ekdom okkai kara kara sok. Lamta ikang kubo clear. Ngolu Jonai tokké. Émna bulukké supak ekdom apo ekdom teno dubok. Oko kom noké bomtan kai? Ongo adin alu tei, appíng ada bona. Loddu bok sé ngolukké mamo bu, oke bepari ba, o bu, nani, appíng lolla dubok. Bir oke re, katok kamahala. Émnamé, lot potok. Émnamé supak adin ralet takbo, ralet gé sé adin sém balígé bona na. Aji bulu piyas inna dung, ei. Piyas kardung. Piyas sém karbén dung. Mane appí age gera dung, ogong age gera pé video lalla dung. Nani bu hin sé. To karaso lama pé namé kamabok sé ekdom. To komola kono da kai? Édé tu bidun. 50, sé ka? 50, 50. Baru sula aigung dei. Tumi tatka podu na. Ekdom moja bappo nahi. আঙুঠি। কিমান কিমান দাম আঙুঠিবিলাকৰ, হা? 30 টকা, 40 টকা, আচ্ছা। বেগকেইটা? 300, 400 ন? আৰু এটা কিবা, কিমান এইবিলাক? কমলা 50 টকা, আচ্ছা। Adiném baru bo émnam, ekdom kata pain, ek adin eneka dopoin. Odokké ngolukké driver kai, aru sé ka ko bigandam he, daitto sém bitak, ek adin sém baru pe. Dei. Émnam sé aki de mala. Sém gattu gattu ngela, romluk pai, ém moja pe, émin doye. Pak bongo bajinam karjosuchi arombo kabok. Baji bom dubok. Kambo. Bongo sém baji bom dubok. Rajen Kuli kam pai. Jihetu Bogibeel sé ané karang émpila sé SDRF lok gari hin dugusrana dung, émpé tani olet pa kamna, sappé jugarém bomna na takbok. Sémpé no gariyém kala kangamla mai arang ala, arang ala, jawon ta arang arang ekko donna gíduna, ekdom mane Bogibeel sé bipak danna dung. Abung kara asa sin deg. Ngolu yum kamala sé jaubon sépak taksot gela. Yum bonai bapai. Ngolu tirpal bommadom sémpé jaubon takpana pillung. Supak sémpé ngolu yum bonai bapai. Supak jaubon ké amo yulík takbo sé ngoluké yum ngoluké ready kabok so moja tella ebok. Ísíng aipé important dak dé. Sé ngoluké sompa ido ongoing. Odokké lai alu dok lédí do ega dindém so kédung ngoluké ekdom mojapé. Supak dokan téngkan kabok. Apiném domana supak just sémpé kas sémna langa kas na do poisa kadok. Ega din. Sé mojapé. Ekdom mosti. Mojapé. Yum mai takbo nama apéngé. Gai gai né pi sém ladak. Kaku bu, kaku bu, bau tolu bok. Émna apíng dobek du bai. Dobek du, dobek du. Gai gai lomta lomta adiné. Apong adiné, ongo. Katok. Opak. Sém dolík poye. Odok lédí do pak apiném doye. Sé adin doman party ko hindung. He katok bulukké ongo doye. Odokké sé appai ekdom moja dokan olo ong appam bokaidak. Odokké sé o bulu. Bulu adin doman party ko bila. Bila bulu ongo dodung. Édíkoi apong adin dodaggom apin donama udom pé imarung émpila party dogela tu apinok dogel képai gom nama ngolu sin supak apinok dogela gíye kubok nama bajok ngolu video. So guys, supak apin apin kangkam dodak ekdom aki full kabok, supak time sé sin dekoi kabok gépai kubok. Émna guys, silok video sébo song ko lokon vlog do nolu kapé katon apíng comment section do jonai bilangkung. Émna silok video sébok ekdom mane party donné sin apíng dotula dung, tutula dung, aké gíkupan na hin aka ready tala dung. Na ngolu sin supak gíye kubok, silok bye bye.